Genesis bung 26. Gerar le Beersheba-a Isak thu. Chun chu rama chun Abraham dam laia ṭâm hung tla hmasa lem ti lo khawm kha ṭâm a hung tla nawk a. Chuongchun Isak chu Philistin mihai lal Abimelek kuoma Gerar khuoa a zu fe a. Chun Lalpa chu a kuoma a hung inlâr a, Aigupta rama chun zu fe rawh, zu fe naw rawh, ram ka hril ding chea chun um rawh. Hi rama hin um hri phawt la, chuongchun i kuoma um ka ta, mal ka sâwm pêk ding che a nih. Hieng ram po po hi i kuoma le i thlahai kuoma pein i pa Abraham kuoma kan khamna kha ka sukdet ding a nih. Chun vâna arasi zatin i thlahai chu la sukpung ka ta, hieng ram po po hi i thlahai kuoma la pe bawk ka tih. Chun i thlahaia chun khawvela chi tin malsâwm pêkin la um an tih. Abraham chun ka thu a awi a, ka hrilhai, ka thupêkhai, ka thuruothai, ka dânhai khawm a zâwm lei khan, a ti a. Chuongchun Isak chun Gerar khuoa chun a umhmun a khuor ta a. Chun chu khuoa mihai chun a nuhmei chanchin an indawn a. Chun ama chun, Ka farnu a nih, a ta a, a hmêl a ṭhat leiin hi khuoa mihai hin Rebek lei hin mi that rawi an tih, tiin ka nuhmei a nih, a ti ngam naw a nih. Chun hieng hi a na, chutaka chun sawt tak a um hnungin Philistin mihai lal Abimelek chun tukvera inthawk hin a hei thlir a. Chun ngai ta, Isak chun a nuhmei Rebek chu a an saipui lai a hei hmu a. Chuongchun Abimelekin Isak chu a ko a, Ngai ta, i nuhmei a ni ngei hi, ieng dinga ka farnu a nih i ti el am a na, a ta. Chun Isak chun a kuoma, Ama leiin thi rawi ka tih, ka ti lei a nih, a ta. Chun Abimelek chun, Ka chunga i thilthaw hi iengtizie am a na? Mihai laia mi tukhawm hin i nuhmei hi an lo inzapui el thei i sawn naw, chuongchun ka chunga hin thiemnawna i hung intlungtir a ni ding a nih, a ta. Chun Abimelek bawk chun, Tukhawm ama hi amanih, a nuhmei hi amanih tawk taphawt chu sukhlum ngei ngei ding a nih, tiin mi po po chu thu a pêk a. Chun Isak chun chu rama chun bu a ching ve a, chun chu kum chun a let za a hmu a, Lalpan mal a sâwm bawk a. Chuongchun ama chu a hung ropui ta hle a, nasa taka mi ropui hung ni rau khawpin a hung lien ta duk duk a, berâm ruolhai, bâwng ruolhai a nei a, sunghai tam tak a nei bawk a. Chuongchun Philistin mihai chun an thîk ta a. Chun a pa Abraham dam laia a siehlawhai an tuisunsuo an cho po po khawm chu Philistin mihai chun an vur a, hnuoiin an lo vur bit vawng el ta a. Chun Abimelek chun Isak kuoma, Keini nêkin i hrât lem si a, kan kuoma inthawk hin fe hmang dai rawh, a ta. Chuongchun Isak chu chutaka inthawk chun a suok a, Gerar ruoma chun a puonin a zar a, chutaka chun umhmun a khuor a. Chun Isak chun a pa Abraham dam laia an tuisunsuo chohai chu a cho nawk a. Abraham thi hnung khan Philistin mihai chun an lo nel sip tawl ta si. Chun a pain a hming an bûk ang pei khan an hming chu an bûk a. Chun Isak siehlawhai chun ruoma chun an cho a, chutaka chun tuisunsuo hnar nei an hmu ta hlauh a. Chuongchun Gerar khuohai ranpuhai chun, Tui hi kan ta a nih, tiin Isak ranpuhai chu an insêlpui a. Chuongchun ama le an insêl leiin tuisunsuo hminga chun Esek an inbûk a. Chun tuisunsuo dang an cho nawk a, chu khawm chu lâk pêk tumin an insêl nawk a, chuongchun a hminga chun Sitna an bûk nawk a. Chun chutaka inthawk chun an tawl a, tuisunsuo dang a cho nawk a. Chu ruok chu chu lâk pêk tumin an insêlpui ta naw a, chuongchun tuhin chu Lalpan hmun lien tak a mi siem pêk ta a. Hi rama hin chi tam tak thla ta ngei tih, tiin a hminga chun Rehoboth an bûk ta a. Chun chutaka inthawk chun Beersheba-ah an hang fe a. Chu zan ngei chun Lalpa chu a kuoma a hung inlâr a, Kei hi i pa Abraham Pathien chu ka nih, ṭi naw rawh, i kuoma ka um annawm, malsawm ka ti che a, ka siehlaw Abraham leiin i thlahai chu ka la sukpung ding a nih, a ta. Chuongchun chutaka chun maichâm a siem a, Lalpa hming chu a lam a, chutaka chun a puonin a zar bawk a. Chun Isak siehlawhai chun chutaka chun tuisunsuo an cho nawk a. Isak le Abimelek thuthlung. Chun Gerar khuoa inthawkin Abimelek chun a ruolpa Ahuzat le sipai hotu Fikol le a kuoma an fe a. Chun Isak chun an kuoma, In mi theida a, in kuoma inthawkin in mi fe hmangtir si a, ieng dinga ka kuoma in hung am a na, a ta. Chun anni chun a kuoma, Lalpa chu i kuoma a um ti chieng takin kan hriet a. Chuongchun ei kara keini le nangma kar ngeia hin inkhamna lo um sien la, i kuoma thu min thlungtir la kan ti a nih. Chuongchun i pawi iengkhawm kan tawk naw a, thil ṭha chau naw chu i chunga hrim iengkhawm kan thaw naw a, tlang taka kan infetir el che ang khan keini khawm kan sietna ding hrim hrim i thaw nawna dingin tuhin nang chu Lalpa malsawmna dawngtu i ni ta hi, a ti a. Chun ama chun an ta dingin ruoi a ṭhe pek a, an fakin an dawn ta a. Chun zingtieng zingkar chun an tho va, ṭawng an inkham tuo a. Chun Isak chun anni chu a infetir ta a, chuongchun a kuoma inthawk chun tlang takin an suok ta a. Chun hieng hi a na, chu ni la la chun Isak siehlawhai chu an hung a, an tuisunsuo cho chanchin an hung hril a, a kuoma, Tui kan hmu tah, an hung ti a. Chuongchun chu tuisunsuo chu Siba an buk a, chuleiin chu khaw hming chu tu chen hin Beerseba a la nih. Chun Esau chu kum 40 mi niin Hit mi Beeri naunu Judith le Hit mi Elon naunu Basemath nuhmeiah a nei a. Basemath. Chuonghai chu Isak le Rebek lungril sukrimsi hlaktuhai an nih. Genesis bung 27. Isakin Jakob mal a sawm. Chun hieng hi a na, Isak chu a hung tar a, khawhmu thei lo khawpa a mit a hung inthim chun a naupa upa lem Esau chu a ko a, a kuoma, Ka naupa, a ta. Chun ama chun, Hi taka hin ka um, a ta. Chun ama chun a kuoma, Ngai ta, ka tar ta hle a, ka thi ni ding ka hriet si naw a, chuongchun tuhin lunginsiet takin hriemhrei i thalbawm le i thalngul kha chawi la, phula va suok la, sakhi mi va kap pek rawh. Chun ka thi hmaa mal ka sawm pekna ding chein ka du zawng tak hme inhnik takin mi siem pek la, ka fak dingin ka kuoma hung la rawh, a ta. Chun Isakin a naupa Esau a biek lai chun Rebekain a lo hriet a, chun Esau chu sakhi kapa hung hawn dingin phula chun a fe ta a. Chun Rebek chun a naupa Jakob kuoma chun, Ngai ta, i pa chun i u Esau kuoma chun hieng hin a ti ka hriet a, Sakhi mi hung kap pek la, ka faka ka thi hmain Lalpa hmaa mal ka sawm pekna ding chein hme inhnik takin mi siem pek rawh, tiin. Chuongchun ka naupa, tuhin thu ka pek ang pei che chu zawm rawh. Ran ruol lai va fe la, chu laia mi chu kelte ṭha deu deu pahni mi va la pek rawh. Chuongchun chu chu a du zawng takin i pa ta dingin hme inhnik takin a lo siem ka tih. Chun a thi hmaa mal a sawm pek theina ding chein a fak dingin i pa kuoma i va fepui ding a nih, a ta. Chun Jakob chun a nu Rebek kuoma chun, Ngai ta, ka u Esau chu mi inhmul tak a na, kei ruok chu mi innam tak ka ni si a, ka pa chun a mi lo them vel rawi maw? Chuongchun ama ngeiin hlemtu ang lo ni ding ka na, malsawm nek hmanin ṭawngsik inphur khum el ni lem ka ta, a ti a. Chun a nu chun a kuoma, Ka naupa, i ṭawngse phur ding chu keia chunga um raw se, ka thu zawm la, mi va la pek el rawh, a ta. Chun a va fe a, a va lak a, a nu kuoma a hung pui a. Chuongchun a nu chun a pa du zawngin hme inhnik takin a lo siem a. Chun Rebek chun a naupa upa lem Esau silfen ṭha tak ina a kuoma um chu a lak a, a naupa naupang lem Jakob chu an haktir ta. Chun kelte vun khawm chu a ring innamna lai chu a bel bawk a. Chun hme inhnik tak le bei a siemhai chu a naupa Jakob kuta a pek a. Chun ama chu a pa kuoma a fe a, Pa, a ta. Chun ama chun, Hi taka hin ka um a, ka naupa, a tu lem am i ni a? a ta. Chun Jakob chun a pa kuoma, I naupa upa lem Esau ka nih. I mi tir ang khan ka thaw zo ta, lunginsiet takin tho la, mal i mi sawm pekna dingin ṭhung la, sakhi sa hi fa rawh le, a ta. Chun Isak chun a naupa kuoma, Ka naupa, iengtizie am a na i hung hmu inhma ngei de? a ta. Chun ama chun, Lalpa Pathien chun a min hlawtlingtir lei a nih, a ta. Chun Isak chun Jakob kuoma, Ka naupa, lunginsiet takin hung hnai rawh khai, lo them vel ka ti che a, ka naupa Esau i ni tak zet am? a ta. Chun Jakob chun a pa Isak chu a va hnai a, chun ama chun a lo them vel a, a rawl chu Jakob rawl a na, a kuthai chu Esau kut a ni si a, a ta. Chuongchun Esau kut angin a kut chu an hmul leiin ama chu a hriet naw a. Chuongchun mal a sâwm ta a, Ka naupa Esau ngei i ni dem aw, a ta. Chun ama chun, Ni e, a ta. Chun ama chun, Mi hung hnai pêk rawh, chuongchun mal ka sâwm pêk theina ding chein ka naupa sakhi sa chu lo fâng ka tih, a ta. Chun a hung lâk hnai a, a fâk ta, uoin khawm a lâk pêk a, a dâwn bawk a. Chun a pa Isak khawm chu, Ka naupa, hung hnai la, mi fâwp rawh, a ta. Chun a va hnai a, a fâwp a. Chun ama chun a silfên rim chu a hriet a, mal a sâwm pêk ta a. En ta, ka naupa rim hi Lalpa malsâwm ram rim ang a nih. Chuongchun Pathienin vândaidâwl le hnuoi ṭhatna hmun le bu tam tak le uoin tam tak pe raw se che. Mi chi tum tumin i rawngbâwlhai sien la, hnam tum tumhaiin chibai bûk raw hai se. I unauhai lai lala um la, i nu nauhaiin chibai bûk bawk raw se che. Ṭawngse inphurtu taphawthai che chu ṭawngse phurin um raw se, malsâwmtu che chu malsâwmin um raw se, a ta. Chun hieng hi a na, Isakin Jakob mal a sâwm zo phing le Jakob chu a pa Isak kuoma inthawkin a suok hman chau a, a u Esau chu a ram suok a hung a. Chun ama khawm chun hme inhnik takin a siem a, a pa kuoma chun a hung lâk fe a. Chun a pa kuoma, Pa, tho la, mal i mi sâwm pêkna dingin i naupa sakhi sa hi fa rawh le, a ta. Chun a pa Isak chun a kuoma, Tu am i na? a ta. Chun ama chun, I naupa, i naupa upa lem Esau ka nih, a ta. Chuongchun Isak chu nasa takin an thin a, Sakhi kâpa ka kuoma a sa hung la a, i hung tlung hmaa ka fâk a, mal ka sâwm pêk kha tu am a na a nih? A nih, ama chu malsâwmin um tho tho tâng a tih. Esau chun a pa thuhril chu a hrietin nasa tak le tlase takin a ṭap ta a. A pa kuoma chun, Aw pa, kei khawm hi mal mi sâwm ve lul rawh, a ta. Chun ama chun, I sangin a mi hung hlêm a, i malsâwmna chu a lâk pêk ta che a nih, a ta. Chun ama chun, A hminga Jakob an ti hi an dik hle a ni naw am a nih? Hi vawihni a mi lân an ta a, hi vawihni a mi lân an ta a. Ka nau lutîr nina chu a mi lâk pêk a, chun ngai ta, tuhin ka malsâwmna chu a mi lâk pêk nawk ta hi, a ta. Chun ama bawkin, Malsâwmna i mi la pêk naw am a nih? a ta. Chun Isak chun a dawn a, Esau kuoma, Ngai ta, ama chu i lala ka siem a, a unauhai po po khawm a siehlaw dingin ka pêk vawng a, bu le uoin ka châwm ta bawk a. Ka naupa, nanga ta dingin ieng am thaw pêk ka ti che a, a ta. Chun Esau chun a pa kuoma, Pa, malsâwmna pakhat chau am i nei? Aw pa, kei hi, kei khawm hi mal mi sâwm ve lul rawh, a ta. Chun Esau chun inring takin a ṭap a. Chun a pa Isak chun a dawn a, a kuoma, Ngai ta, i umna hmun ding chu hnuoi ṭhat nawna ning a ta, chungtieng vândaidâwl tlâk nawna hmuna i kâwlhnâmin a nih i hring ding chu, i sang rawng khawm i bâwl ding a nih. Chun hi hi phung ning a ta, in tleng suok pha chun i ringkawl chu i ringa inthawkin thin thla tâng i tih, a ta. Esauin Jakob that a tum. Chun a pain mal a sâwm pêkna lei chun Esau chun Jakob chu a theida ta a. Chun Esau chun a lungrilin, Ka pa thi ni ding chu a hnai ta a, chu ni chun ka sang Jakob chu that el ka tih, a ta. Chun a naupa upa lem Esau thuhril chu Rebek an hril a. Chuongchun mi a tir a, a naupa naupang lem Jakob chu a ko a, a kuoma, Ngai ta, i u Esau chun i chungchâng thua nang sukhlum tum chein an hnêm a nih. Chuongchun ka naupa, tuhin ka thu hi awi rawh, tho la, Haran khuoa ka ṭapa Laban ina tlân hmang rawh. I u lungsen hi a bo hma khat chu ni iengzat lai am a nih, a kuoma va um phawt rawh. I u lungsenna hi chunga a bo va, a chunga i thilthaw hi a theinghil hma khat chu. Chun a bo va, a theinghil pha chun mi tir ka ta, chutaka inthawk chun hung inṭhuoitir ka ti che. Iengdingin am ni khatin in pahni chun chân el ka ti cheu a, a ta. Chun Rebek chun Isak kuoma, Hetha naunuhai lei hin nun hi ka nghawk em el. Jakob hin hi ram nunghak, hieng Hetha naunuhai laia mi hi nuhmeiin a nei ve nawk lem chun, ka ta dingin hring hi ieng am ṭhahnem a ta, a ta. Genesis bung 28. Isakin Jakob Haran tienga a tir hmang. Chuongchun Isak chun Jakob chu a ko a, mal a sawm a, a thu a pek bawk a, a kuoma, Kanan ram nunghakhai laia mi hi nuhmeiin i nei ding a ni nawh. Tho la, Padan Aram rama i nu i nu pa Bethuel inah fe la, chutaka mi chu i nu ṭapa Laban nau nuhmeihai laia mi nuhmeiin va nei rawh. Chun Pathien iengkimthawthei chun malsawm chein hnam um khawm bul i hung ni theina dingin chi tam tak inthlatir chein sukpung raw se che. Mikhuol i nina ram, Pathienin Abraham kuoma a pek hi i hluo theina dingin Abraham malsawmna chu indawngtir bawk raw se che, nang le i thlahai khawm, a ta. Chuongchun Isak chu Jakob chu an fe hmangtir a, chun Padan Aram rama Jakob le Esau nu Rebek ṭapa Suria mi Bethuel naupa Laban kuoma chun a fe ta a. Esauin nuhmei dang a nei. Chun Esau chun Isakin Jakob chu mal a sawm a, nuhmei nei dingin Padan Aram tieng chun an fetir a, mal a sawm laia Kanan ram nunghakhai laia mi hi nuhmei a nei ding a ni nawh tiin thu a pek ti le, Jakobin a nu le pa thu awiin Padan Aram tieng a fe ti a hriet a. Chuongchun Esau chun Kanan ram nunghakhai chun a pa Isak lung chu a sukawi naw ti a hriet a. Chun Esau chu Ismael khuoah a va fe a, Abraham naupa Ismael naunu Mahalathi, Nebaioth farnu chu nuhmei dingin a nuhmei neisahai chunga chun a va neisa nawk a. Bethela Jakob mang. Chun Jakob chu Beerseba inthokin a suok a, Haran khuo tieng a pan ta a. Chun khawlai hmun amani hang tlunga nisa a tlak ta leiin chutaka chun a riek ta a. Chun chu hmuna lung pakhat chu a lak a, a lukhamah a siem a. Chu hmuna chun in dingin a zal ta a. Chun mang a nei a, ngai ta, hnuoi chunga hin leilak a lo daw a, a tawp chun van a sun a. Chun ngai ta, a chunga chun Pathien vantirkohai an ṭumin an lawn a. Chun ngai ta, a tawpa chun Lalpa a ngir a, kei hi Lalpa, i pu Abraham le Isak Pathien chu ka nih. I zalna hnuoi kha i kuoma le i thlahai kuoma la peng ka ti cheu. Chun i thlahai chu hnuoi pilvut zatin la um an ta, thlang tieng dam, sak tieng dam, hmar tieng dam, sim tieng dam indar lien i ta. Chun nangma le i thlahai chun khawvela hnam tin malsawmin la um an tih. Chun ngai ta, i kuoma ka um a, i fena taphawta veng pei ka ti che a. Hi rama hin ṭhuoi kir nawk ka ti che. I kuoma ka hril hi ka thaw hmakhat chun thlathlam naw ning che, a ti a. Chun Jakob chu a in chu a hung har a. Hi hmuna hin Lalpa chu a um ngei el ka lo hriet si naw a, a ta. Chuongchun a ṭi a. Hi hmun hi a ṭi a va um ngei de. Hi hi hmun dang a ni naw a. Pathien in a lo ni hi ti, hi hi van kawtkhar a lo ni hi, a ta. Chun Jakob chun zingkar a tho a, lung a lukhama a sie chu a lak a, lungphum dingin a phun a, a sipa chun sahriek a buk a. Chun chu hmun hming chu Bethel an buk a, a khaw hming ruok chu a tir chun Luz a nih. Chun Jakob chun thu a tiem ta a, Pathien ka kuoma a um a, hi ka fena lampuia hin mi vengin, fak ding bei le sil ding silfen i mi pek a. Chuonga ka pa in tieng thlamuong taka ka hung kir nawk phat chun, Lalpa chu ka Pathien ning a ta, hi lungphun ka phun khawm hi Pathien in ning a tih. Chun ka kuoma i mi pek ding po poa chun sawma pakhat chu pe ngei ngei ka ti che, tiin. Genesis bung 29. Jakobin Rakil le Lia hlaw dinga Laban rawng a bawl. Chun, chu hnunga chun Jakob chu a fe pei a, khawsak nauhai ram chu a hung tlung ta a. Chun a hang en a, ngai ta, phula hin tuisunsuo a lo um a, a kawla chun beram ruol thum hi an um zing a. Chu tuisunsuoa inthok chun beram ruolhai chu tui an indawntir hlak a nih. Tuisunsuo kawta lung um chu a lien hle el a. Chun chutaka chun beram ruol po po chu an fe khawm hlak a. Chun tuisunsuo kawta lung chu an inhlum sawn a, beramhai chu tui an indawntir a, lung chu tuisunsuo kawta a umna pangngaia chun an sie nawk hlak a. Chun Jakob chun an kuomah, ka unauhai khaw tienga mi am in ni a, a ta. Chun anni chun, Haran khuoa mi kan nih, an ta. Chun ama chun an kuomah, Nahor naupa Laban in hriet am? a ta. Chun anni chun, Hre e, an ta. Chun ama chun an kuomah, A dam lai a ni, an ta. Chun anni chun, A dam lai ni e, en ta, a naunu Rakil khawm beram ṭhuoiin a hung saw, an ti a. Chuongchun ama chun, Ngai ta u, nisa khawm a la insang hle a, ran ṭhuoi khawm khawm a la hun naw a, beramhai hi tui indawntir inla, va thla ro hai, a ta. Chun anni chun thei naw ning unga beram ruol po po an fe khawm a, tuisusu kawta lung hi an inhlumsawn hmakhat chun, chu hnunga chun beramhai chu tui kan indawntir hlak a nih, an ta. Chun anni a la biek lai chun Rakil chu a pa beramhai ṭhuoiin a hung tlung ta a, ama chun a veng hlak a, a na. Chun hieng hi a na, Jakob chun a nu ṭapa Laban naunu Rakil le a ṭapa Laban beram ruol chu a hmu chun a va hnai a, tuisusu kawta lung chu an hlumsawn a, a nu ṭapa beramhai chu tui an dawntir ta a. Chun Jakob chun Rakil chu a fawp a, inring takin a ṭap ta a. Chun Jakob chun a pa tupa a ni zie ti le Rebek naupa a ni zie chu Rakil a hril ta a. Chuongchun Rakil chu a tlan a, a pa a va hril ta a. Chun hieng hi a na, Laban chun a farnu naupa Jakob chanchin chu a hriet phing leh a tuok dingin a tlan a. Chun a pawm a, a fawp a, ina a ṭhuoi ta a. Chun Jakob chun chuong thu po po chu Laban a hril ta a. Laban chun a kuomah, Ka tisa le ka ruo ngei i ni chu ti, a ta. Chun thla khat a kuomah a um ta a. Chun Laban chun Jakob kuomah, Ka tupa i ni leiin a thlawnin ka rawng i bawl ding am a nih? Ieng am hlawng i ta, mi hril rawh khai, a ta. Chun Laban chun naunuhmei pahni a nei a, a upa lem hming chu Lea a na, a naupang lem hming chu Rakil a nih. Lea chun mitmeng kul deu tak a na, Rakil ruok chu pieng ṭha le hmel ṭha tak a nih. Chun Jakob chu Rakil chu a hmangai a. Chuongchun i naunuhmei naupang lem Rakil hi nei dingin kum 7 i rawng bawl pek ka ti che, a ta. Chun Laban chun ama chu, Midang kuoma ka pek nek chun i kuoma ka pek chu ṭha lem a tih, ka kuoma um zing el rawh, a ta. Chuongchun Jakob chun Rakil nei ding chun kum 7 chu rawng a bawl ta a, nisienlakhawm a hmangai em leiin ni sawt naw te ang chauin a hriet a. Chun Jakob chu Laban kuomah, Ka pawl theina dingin ka nuhmei chu mi pe rawh le, ka hun a kim ta si, a ta. Chuongchun Laban chun chu khuoa mi po po chu a fiel khawm vawng a, ruoi a ṭhe a. Chun hieng hi a na, thimbut hin a naunu Lea chu a ṭhuoi a, Jakob kuomah a ṭhuoi lut a. Chun ama chu a lo pawl a. Chun Laban chu a suoknu Zilpa chu a naunu Lea kuomah chun a suoknu dingin a pek a. Chun hieng hi a na, zingkar a hung ni chun ngai ta, Lea lo ni ta a. Chuongchun Jakobin Laban kuomah, Ka chunga i thilthaw hi iengtizie am a na? Rakil nei dingin i rawng ka bawl a ni naw am a nih? Ieng dinga i mi hlem el am a na? a ta. Chun Laban chun, Kan rama hin chuong anga nau a u hmaa a naupang lem infetir chu dan a ni nawh. Hitaka ni 7 hi tling tlaphawt la, chuongchun kum 7 dang ka rawng i bawl ding aia chun midang khawm chu pêng kan ti che, a ta. Chuongchun Jakob chun chuong ang chun a thaw a, ni 7 chu a tling tla a. Chuongchun a naunu Rakil chu a nuhmei dingin a pêk ta a. Chun Laban chun a suoknu Bilha chu a naunu Rakil kuoma suoknu dingin a pêk a. Chun Rakil chu a pawl bawk a, Lea nek chun Rakil chu a hmangai lem a. Laban rawng chu kum 7 dang a bawl nawk ta a, Jakob nauhai. Chun Lalpa chun Lea chu theidain a um ti a hriet a. Chuongchun a sul a hawng pêk a, Rakil ruok chu a ching a. Chun Lea chu an rai a, naupasal a nei a, a hminga chun Reuben a sak a, Lalpa chun ka rinumzie a hmu leiin a ni hi, tuhin chu ka pasalin mi hmangai tang a tih, a ta. Chun an rai nawk a, naupasal a nei nawk a, Lalpa chun theidain ka um ti a hriet leiin hi khawm hi a mi pêk a ni hi, a ti a. Chuongchun a hminga chun Simeon a sak a. Chun an rai nawk a, naupasal a nei nawk a, tu zet hin chu naupasal pathum ka nei pêk ta, ka pasalin mi zawm tang a tih, nghat a, chuongchun a hminga chun Levi a sak a. Chun an rai nawk a, naupasal a nei nawk a, tuta ṭum hi chu Lalpa chu inpak ka tih a ta, chuleiin a hminga chun Juda a sak a. Chun nau a nei nawk ta naw a. Genesis bung 30. Chun Rakil chu Jakob chu nau hrim hrim a nei pek naw ti an hriet chun a unu chu a it thik ta a. Chun Jakob kuoma chun, Nauhai mi pe rawh, chuong naw chun ka thi el ding a nih, a ta. Chun Rakil chunga chun Jakob chu a lung a sen thut el a. Chuongchun, I rila ra phal nawtu Pathien aiawtu am ka nih, a ta. Chun ama chun, En ta, ka suoknu Bilha saw, ama saw pawl rawh. Chuongchun kei khawmin ama nauhai ka nei ve theina dingin ka khup chunga hin nau a nei ding annawm, a ta. Chuongchun a suoknu Bilha chu a nuhmei dingin a pek a. Chun Jakob chun ama chu a lo pawl a. Chun Bilha chu an rai a, Jakob chu naupasal a nei pek ta a. Chun Rakil chun, Pathienin a mi ngaituo a, ka rawl a hriet a, naupasal a mi pek a nih, a ta. Chuleiin a hminga chun Dan a sak a. Chun Rakil suoknu Bilha chu an rai nawk a, Jakob chu naupasal dang a nei pek nawk a. Chun Rakil chun, Pathien inbuonin ka unaunu chu ka buon a, ka hne tah, a ta. Chuongchun a hming chu Naphtali a sak a. Chun Lea chun nau dang a nei nawk ta nawh ti an hrietin a suoknu Zilpa chu a ṭhuoi a, a nuhmei dingin Jakob kuoma a pek a. Chuongchun Lea suoknu Zilpa chun Jakob chu naupasal a nei pek a. Chun Lea chun, A va hamṭhathlak ngei de, a ta. Chuongchun a hminga Gad a sak a. Chun Lea suoknu Zilpa chun Jakob chu naupasal dang a nei pek nawk a. Chun Lea chun, Ka va hamṭha de, nau nuhmei chu hamṭha mi ti, nuhmeihai chun hamṭha mi ti ngawt an tih, a ta. Chuongchun a hminga chun Aser a sak a. Chun bu lak lai hun Reuben chu phula hin zawldiai a va hmu a, a nu Lea kuoma a hung lak a. Chuongchun Rakil chun Lea kuoma, Lunginsiet takin i naupa zawldiai a ṭhen mi pe rawh, mi pe ta, a ta. Chun ama chun, Ka pasal i mi lak pek hi thil duoi am a nih? Ka naupa zawldiai khawm hi i mi lak pek nawk pei ding maw? a ta. Rakil chun, Annawleh i naupa zawldiai aia vawizan zalpui a ti che, a ta. Chun zantieng chun Jakob chu phula inthawk chun a hung a, chun Lea chu a tuok dingin a va suok a, I mi pawl ding a nih, ka naupa zawldiaiin ka haw tlat ta che a nih, a ta. Chuongchun chu zan chun a zalpui ta. Chun Pathienin Lea ṭawngṭaina a ngai a, chuongchun an rai a, Jakob chu naupasal pangana a nei pek nawk a. Chun Lea chun, Ka suoknu chu ka pasal kuoma ka pek leiin Pathienin ka hlaw a mi pek ta a nih, a ta. Chuongchun a hminga chun Isakar a sak a. Chun Lea chun an rai nawk a, Jakob chu naupasal parukna a nei pek nawk a. Chun Lea chun, Pathienin thuom ṭha tak a mi neitir a, tuhin chu ka pasal chu naupasal paruk ka nei pek ta leiin ka kuoma um tang a tih, a ta. Chuongchun a hminga chun Zebulun a sak a. Chun chu hnunga chun nau nuhmei a nei nawk a, a hminga chun Dina a sak a. Chun Pathienin Rakil chu a hriet zing a, chuongchun Pathienin a ṭawngṭaina a ngai a, a sul a hawng pek ta a. Chuongchun an rai a, naupasal a nei ta a. Chun Pathienin, Ka hming si an khum ta, a ta. Chun Lalpa chun, Naupasal dang mi pe sa raw se, tiin a hminga chun Josef a sak a. Jakob le Labanin inremna an siem. Labanin inremna an siem. Chun hieng hi a na, Rakil chu Josef chu a nei hnungin Jakobin Laban kuoma, Ka umna pangngaia ka ram tieng ka fe theina dingin min fetir rawh khai. I rawng ka bawlna san ka nuhmeihai le ka nauhai hi mi pe la, min fetir rawh. I rawng ka bawl pek zie che hlak chu i hriet si a, a ta. Chun Laban chun a kuoma, I mi lunginsiet thei chun la um phawt la, Lalpa chun nanga zarin mal a mi sawm pek ti aisanin ka hriet i sawn naw, a ta. Chun ama bawk chun, I hlaw ding chu ruot la, mi hril rawh, chuongchun peng ka ti che, a ta. Chun ama chun, Iengtin am i rawng ka bawl a, iengtin am i ran chu ka kuoma an um ti i hriet annawm? Ka hung hma chun tlawmte chau i nei a, tuhin chu tam tak an hung ni ta a. Ka nghatna tieng tieng Lalpa chun mal a sawm pek pei che a nih. Amiruokchu iengtik am keia sungkuo ta dingin suksuok veng ka ta, a ta. Chun ama chun, Ieng am peng ka ti che a? a ta. Chun Jakob chun, Iengkhawm i mi pêk ding a ni nawh, hi thil hi i mi pêk chun i ran ruol